dŏ ngă sat kơ ƀing ta. Anŭn yơh jing hmâo mơ̆n mơ̆ng sa čô ama Phla. Ñu hăt pơdah đĭ, yua ñu hmư̆ mơ̆ng ơi khua Mčăm. Tơtă blĕ ñu, čang ñu pơdah đĭ brơi ayŏng adơi ta, čang mơ̆ hmư̆ tơlơi mă bruă ngă. Dua dơ̆ng čang mơ̆ hmư̆ mơ̆ng tơlơi tơtă ơi khua Mčăm tơtă ƀơi ñu, tơlơi hơget, kâo pơthâo ñu čang hăt hiăp mơ̆ng anai čang thâo hluh tơlơi mă bruă. Jing pơdah kơ ƀing ayŏng adơi ta mơ̆ng hrơi anai. Wa ñu ră ruai mơ̆ng tơlơi ơi khua Mčăm ră pơ ih. Anai, kâo bơni ơi mơ̆n kơ ñu dai, kâo lĕ dơ̆m, ƀing anai Jrai gah Việt Nam ta, Jrai gah pă ta lĕ. Ñu ƀuh glaĭ yơh, ta ngă. Yơh ta lĕ, tơlơi soh ñu, ta ƀuh glaĭ yơh. Mơ̆ng khua Mčăm tơtă đơi kâo ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ih pơdah ƀơi ñu, ih tơ̆ng ră ƀơi ñu, tơ̆ng rai ƀơi ñu. Yua hơget ñu ƀuh, ñu lĕ. Ñu ƀu đaŏ ôh, ñu ƀu khăp ôh kơ Yuan. Tơlơi soh Yuan ngă ta lĕ. Teh ñang juang băt ta ba mă sang krư̆, ya sang čơnă. Ñu ngă ta ƀuh yơh lĕ. Lŏn ta abih ñu čŏk. Lŏn ta pô mă čŏk lĕ ta pô. Ñu teh ta tơ mă ñu mă ta čĕ sang krư̆. Yua anŭn ơi khua Mčăm tơtă đơi kâo ñu lĕ kâo anŭn ơi khua Mčăm čang ră brơi ñu anŭn brơi anŭn krup tê dih, ñu krup tê anŭn. Ñu čang mă, ñu mă anŭn tơlơi soh Yuan anŭn. Jing lĕ ñu ƀuh glaĭ yơh, ta ƀuh glaĭ soh yơh. Anai ta tơlơi pơhiăp ñu ơi khua Mčăm tơtă kâo, kâo dơ̆m anŭn ơi khua Mčăm tơtă kâo dơ̆m anŭn kâo thâo, ƀu thâo hiăp pơhiăp lông tah kâo ƀu hiăp ƀu đaih lĕ, kâo hiăp ƀu abih lĕ, kâo hmư̆ ñu hiăp dơ̆m anŭn kâo ta ră ƀơi dơ̆m anŭn ră ruai tai khan ƀơi ƀing ayŏng adơi ta kơ dŏ ƀơi Việt Nam lĕ kâo mơ̆ng bĕ. Anăm kah tơyŏ pơtam kơ Jrai kâo mơ̆, ƀing ta ƀuh glaĭ yơh, ƀing ngă ta kâo, tui glaĭ kơ mă kơ anŭn kâo abih dơ̆m anŭn yơh. Anŭn yơh. Anŭn yơh, ih, ayŏng adơi ta mơnĭ ta, mơnĭ abih bang ayŏng adơi ta, lĕ ñu ră ruai, lĕ ñu lĕ ñu kơƀah mơ̆n tơlơi ră ruai. Ơi khua Mčăm tơtă ta ƀơi ñu. Jing, tơlơi ñu čang, đai glaĭ, tơlơi mă bruă hơget, jing đai glaĭ lŏn Yuan klin, tui juă ngă sat kơ ƀing ta. Čang ta thâo pơpŭ hă mơ̆ng pran jua ƀuh Yuan klin. Hoặc là djŏp mơta yơh, Yuan klin ñu ngă ană ƀôn sang ta, ană Đêga ta, tui juă ngă sat kơ ană plơi pla ta. Yua anŭn yơh ñu čang truh mơ̆ng quốc tế dih ih kâo glaĭ ơi khua Mčăm. Ơi khua Mčăm jing ih kâo glaĭ kơ ƀing mơi, ƀing mơi čang pơdah đĭ kơ ayŏng adơi ta. Čang mơ̆ thâo krăn tơlơi mă bruă anai jing čang tơlơi yom quốc tế ñu čang. Tơlơi anŭn yơh, tơlơi yom yơh, anŭn yơh jing quốc tế ñu sa thŭn tơdơi, quốc tế phat kơđi khua Yuan hăng khua Jrai. Anŭn yơh jing čang hmâo lĕ tơlơi soh kơ Yuan brơi đĭ ơi khua Mčăm. Ơi khua Mčăm brơi đĭ Washington DC quốc tế Hoa Kỳ. Yua anŭn jih jang ƀing ta, yua ñu hiăp jing lĕ ñu kơƀah mơ̆n tơlơi hiăp ruai. Jing kâo mă tơkŏ ñu, jing ñu laĭ ơi khua Mčăm tơtă ƀơi ñu. Ih, tơlơi tơtă lĕ ƀơi ñu čang abih jang ƀing ta ngă čơlan jua. Dua dơ̆ng, jing čang ta mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan pơdjai ƀing ta, mă bĕ tơlơi soh Yuan sua lah tŏ mơ̆ng lŏn ta, mă bĕ dơ̆ng klâo, lŏn, klâo dơ̆ng jing mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan tui juă ngă sat mơ̆ng tơlơi đaŏ ta. Lŏn anŭn bĕ, ơi khua Mčăm tơtă lĕ ƀơi ñu, ñu anŭn kơƀah mơ̆n tơlơi ră ruai.